Helo bawb, yn y fideo hwn dwi'n mynd i gerdded trwy ambell i gwestiwn o'r pecyn Llythrennedd Wyddonol sydd ar hwb ac sy'n debyg i'r math o gwestiynau sy'n codi yn y profion PISA. Y nod yw eich helpu i ddod yn gyfarwydd â'r math o gwestiwn sy'n ymddangos ac i chi gael magu hyder wrth ateb y math hwn o gwestiwn. Er gwybodaeth, mae mwyafrif y cwestiynau sy'n ymddangos yn y fideo hwn yn rhai lefel uchel o ran her. Ffocws y cwestiynau hyn ydy cyffur o'r enw Thalidomid, efallai eich bod wedi clywed amdano. Mae'r holl wybodaeth sydd ei hangen arnoch i ateb y cwestiynau ar gael yn y paragraffau hyn. Ac mae'r paragraffau hyn yn ymddangos gyda phob cwestiwn. Mae'n bwysig eich bod yn darllen yr wybodaeth yn ofalus. Does dim angen trio cofio popeth, ond mae'n bwysig eich bod yn ystyried yr hyn ydych chi'n ei darllen ac yn gallu gweld beth sy'n cael ei ddisgrifio a dychmygu'r sefyllfa. Da ni angen osgoi darllen jyst mwyn darllen. Mae angen iddo fod yn darllen gyda phwrpas. Felly, dyma be mae'r darn yn ei ddweud. Yn ystod y 1950au, bu menywod beichiog yn cymryd cyffur a elwir Thalidomid ar gyfer salwch bore. Cafodd y cyffur ei ddefnyddio'n wreiddiol mewn pils cysgu, ond un o'i sgil-effeithiau oedd atal cyfog nausea. Ar y dechrau, roedd Thalidomid ar gael heb bresgripsiwn. Cafodd miloedd o fabanod ei geni gyda namau geni brawychus i lawer o'r mamau a fu'n cymryd Thalidomid. Breichiau a choesau byrrach oedd y nam mwyaf cyffredin. Dargenfuwyd bod y cyffur Thalidomid yn ymglymu â phrotein a elwir yn sereblon sy'n bwysig ar gyfer ffurfio'r cymalau, y joints yn y corff, ac mae'n atal y sereblon rhag gweithio. Erbyn hyn, nid yw Thalidomid yn cael ei roi i fenywod yn ystod beichiogrwydd. Ond mae Thalidomid yn dal i gael ei roi ar bresgripsiwn i rai pobl, gan ein bod yn gwybod bellach i fod yn ddefnyddiol ar gyfer trin y gwahanglwyf, leprosy, a rhai mathau o ganser. Felly, dyna osod yr olygfa, y senario ar gyfer y cwestiynau sy'n dilyn. Os ydych chi'n darllen hyn yn ofalus, mi fydd o fudd i chi wrth fynd drwy'r cwestiynau. Felly, dyma'r cwestiwn cyntaf. Cwestiwn 1 ar Thalidomid. Achosodd Thalidomid namau geni dychrynllyd drwy anactifadu protein a oedd yn angenrheidiol mwyn i freichiau a choesau babanod ddatblygu yn briodol. Pa un o'r canlynol fyddai'r ffordd orau o ddarganfod a fyddai Thalidomid yn cael yr effaith honno? A dyma'r 4 opsiwn sy'n cael eu cynnig. A. Profi a yw Thalidomid yn gweithio'n dda i wella salwch bore. B. Cynnal ymchwil i sgil-effeithiau Thalidomid. C. Profi Thalidomid ar anifeiliaid sy'n feichiog. Neu D. Profi Thalidomid ar grŵp o fabanod ifanc. Dwi am roi ychydig o eiliadau i chi ystyried y pethau hyn cyn mynd trwy bob un. Ac os oes angen mwy o amser arnoch chi, mi allwch chi wasgu pause ar unrhyw adeg a symud ymlaen pan dach chi'n barod. Reit, felly mi wnawn ni ystyried A yn gyntaf. Profi a yw Thalidomid yn gweithio'n dda i wella salwch bore. Wel, mae hyn yn ffocysu ar salwch bore yn unig a dydy'r prawf hwn ddim yn edrych ar unrhyw sgil-effeithiau. Felly, nid hwn fyddai'r dull gorau o ddarganfod y byddai'r cyffur yn achosi'r namau geni dychrynllyd. Nid y salwch bore ei hun a achosodd y namau, felly byddai'r dull hwn yn profi pa mor effeithiol oedd y cyffur yn rheoli'r salwch bore, ond ddim yn profi unrhyw beth arall. Felly, nid A yw'r ateb cywir. Wedyn B. Cynnal ymchwil i sgil-effeithiau Thalidomid. Wel, mae'n bosib y byddai hyn yn dod ar namau geni i'r golwg, ond dim ond os oedd menywod beichiog yn rhan o'r grŵp ymchwil, neu anifeiliaid beichiog. Byddai problemau moesegol gyda hyn wrth gwrs o ran profi rhywbeth lle nad oes gwybodaeth am y sgil-effeithiau ar fenywod beichiog gan beryglu iechyd y menywod a iechyd y babanod.
y babanod yn y groth. Wedyn, profi thalidomid ar anifeiliaid sy'n feichiog. Mae'n bosib bod gennych chi farn ar ddefnyddio anifeiliaid mewn profion, ond dyma'r prawf a fyddai'n rhoi'r darlun mwyaf cywir o'r sgil-effeithiau tebygol ar fenywod beichiog. Gallen ni ddadlau am y moesau o gwmpas y pwnc hwn, ond dyna sy'n digwydd yn y byd go iawn. Mae cyffuriau yn cael eu profi ar anifeiliaid i weld beth yw'r sgil-effeithiau a'r peryglon cyn iddyn nhw gyrraedd y farchnad ar gyfer pobl. Mae'r dull hwn yn mynd i roi darlun gweddol gywir o'r sgil-effeithiau sy'n perthyn i'r cyffur. Wedyn, yr un ola, profi thalidomid ar grŵp o fabanod ifanc. Wel, yn ogystal â bod yn beryglus ac yn anghyfrifol iawn, fyddai profi'r cyffur ar fabanod ddim o reidrwydd yn rhoi canlyniadau defnyddiol gan bod y cymalau, y coesau a'r breichiau ac ati wedi datblygu yn barod erbyn hynny. Mae'n bosib y byddai'r cyffur yn ddigon diogel i fabanod. Byddai rhaid profi ar ffitws i ddarganfod gwir effaith y cyffur ar fabanod yn y groth, gan mai namau sy'n amlygu eu hunain tra mae'r babi yn y groth yn ystod datblygiad cynnar y ffitws sy'n digwydd gyda thalidomid. Felly, ar ôl pwyso a mesur yr opsiynau, ydy'r ateb cywir yma'n hyn. Dydy hwn ddim yn gwestiwn hawdd ac mae e wedi cael ei labelu'n gwestiwn lefel ganolig o ran her. Mi fyddwn ni'n mynd ymlaen i edrych ar rai lefel uchel yn y fideo hwn yn y man. Yn y cwestiwn hwn, mae rhaid ystyried pob opsiwn yn ofalus a dod o hyd i beth yw'r ateb cywir yn eich barn chi. Nid yw'n hollol amlwg, felly mae rhaid mae angen i chi gymryd eich amser ac ystyried pob un o'r dewisiadau cyn neidio i mewn a dewis yr un ydych chi'n meddwl sy'n gywir. Dydy o ddim yn hollol amlwg bod un yn gywir a tri arall yn amlwg yn anghywir yn syth nachdi. Felly gellir ystyried pob un o sawl ongl, ond y gamp yw dod o hyd i'r ateb sy'n fwyaf priodol. Beth fyddai'r dull gorau ar gyfer darganfod bod thalidomid yn achosi'r sgil-effeithiau hyn, sef y namau geni dychrynllyd. Reit, dyma'r ail gwestiwn ar y pwnc hwn sydd yn edrych ar y dadleuon o blaid ac yn erbyn profi cyffuriau ar anifeiliaid. Cwestiwn 2, thalidomid. Mae rhai pobl yn gwrthwynebu profi cyffuriau ar anifeiliaid. Nodwch un ddadl wyddonol o blaid defnyddio anifeiliaid i brofi cyffuriau ac yna nodwch un ddadl wyddonol yn erbyn defnyddio anifeiliaid i brofi cyffuriau. Mae syniad da i chi wasgu pause yma a rhoi cynnig ar y cwestiwn hwn eich hun cyn ail ymuno pan ydych chi'n barod i weld os ydych atebion chi yn debyg i'r atebion sydd yn mynd i fod ar y sgrin. Iawn, felly dwi'n cymryd eich bod yn ôl gyda fi. Felly, o ran y dadleuon o blaid, y beth cyntaf i'w nodi ydy bod anifeiliaid yn debyg i fodau dynol. Mae anifeiliaid yn debyg i fodau dynol, felly maen nhw'n debyg o gael ymateb i'r cyffur sy'n debyg i ymateb bodau dynol. Ddim yn union yr un fath, ond yn ddigon tebyg. Felly mae'n mynd i roi syniad go dda i ni am ddiogelwch y cyffur, oherwydd os mae'n broblem i anifeiliaid, mae'n mynd i fod yn broblem i bobl hefyd. Efallai mae hwn yw'r ateb mwyaf amlwg, ond mae yna atebion eraill a fyddai'n gywir hefyd. Trwy brofi'r cyffuriau ar anifeiliaid yn gyntaf, gallwn weld a yw'r cyffur yn andwyol yn achosi niwed neu'n wenwynig cyn ei roi i bobl. Gallwn weld a oes gan y cyffur sgil-effeithiau cyn ei roi i bobl. Gallwn weld a yw'r cyffur yn gweithio mewn gwirionedd cyn ei roi i bobl. Ni fydd pobl yn cael niwed trwy gymryd cyffur nad yw'n ddiogel. Yn bwysig iawn, mae bywydau llawer o bobl wedi eu harbed gan gyffuriau sydd wedi profi ar anifeiliaid. Ac yn olaf, efallai na bydd modd i ni datblygu cyffuriau newydd pwysig, ond i bai ein bod yn eu profi ar anifeiliaid. Felly, mae dipyn o ddadleuon o blaid profi ar anifeiliaid, ond
mi edrychwn ni rwan ar y dadleuon yn erbyn. Wel, mae'n siŵr mae'r prif un ydy y gall y cyffuriau neu'r afiechyd sy'n cael ei drin achosi i'r anifeiliaid ddioddef neu farw. Rydyn ni'n profi'r cyffur i weld beth yw'r sgil-effeithiau gan wybod y gallai achosi niwed oherwydd os mae'n wenwynig, bydd yr anifeiliaid yn dioddef ac o bosib yn marw oherwydd hynny. Ond dyma rai atebion eraill posibl. Mae dulliau eraill, enghraifft efelychiadau cyfrifiadurol, computer simulations, y gellid ei defnyddio i brofi'r cyffur. Does bosib mai profi ar anifeiliaid yw'r unig ddewis. Hefyd, nid yw anifeiliaid yn union yr un fath â phobl, felly mae'n bosib na fydd y canlyniadau yn berthnasol nag yn hollol gywir o ran sut mae'r cyffur yn gweithio. Felly, tra bydd y canlyniadau yn rhoi rhan o'r darlun, nid yw'n darlun perffaith. Meddyliwch chi am sut mae siocled yn wenwynig i gŵn, ond ddim i fodau dynol, dim i bobl. Ni allwn ni fod yn hollol sicr bod cyffur sy'n ddiogel i anifeiliaid yn mynd i fod yn ddiogel i bobl. Yn olaf, mae'n bosib na fydd y cyffur yn cael ei ddefnyddio yn y diwedd, ac os felly bydd yr anifeiliaid wedi dioddef yn ddiangen. Mae yna lawer o gyffuriau sy'n mynd trwy'r broses profi sydd ddim yn mynd y bellach na hynny. Dydyn nhw ddim yn cael eu trwyddedu a ddim yn cyrraedd y farchnad. Ac yn yr achosion hynny, mae unrhyw niwed wedi bod yn ddiangen. Does dim angen i chi gytuno nac anghytuno gyda'r pethau hyn, nid dyna'r pwynt. Y rheswm pam mae hwn yn gwestiwn sydd wedi cael ei labelu'n gwestiwn lefel uchel o ran her ydy bod gofyn i chi edrych ar y ddwy ochr i'r ddadl a chynnwys dadleuon o'r ddwy ochr yn eich atebion. Reit, ymlaen i'r cwestiwn nesaf sy'n dweud, ar y dechrau, roedd thalidomid ar gael heb presgripsiwn. Wel, mi wnaethon ni weld hynny yn yr wybodaeth ar y dechrau yn y paragraff cyntaf o wybodaeth. A dyma'r cwestiwn. Sut yr oedd y ffaith nad oedd rhaid i fenywod weld meddyg cyn cymryd thalidomid wedi cynyddu nifer yn amau geni a oedd yn gysylltiedig â'r cyffur? Unwaith eto, mae'n syniad da i chi wasgu pause a thrio ateb y cwestiwn hwn eich hun cyn ail ymuno pan ydych chi'n barod a chymharu eich atebion chi gyda fy atebion i. Felly, dyma ni. Fyddai'r meddyg ddim yn gallu rhybuddio cleifion am y sgil effeithiau posib. Wel, yn gyntaf, mae'n bosib y byddai meddygon wedi bod yn ymwybodol o'r sgil effeithiau ac wedi gallu hysbysu'r cleifion amdanyn nhw gan ganiatáu'r claf wneud dewis ar sail yr wybodaeth honno. Ond oherwydd y bod yn prynu'r cyffur o'r fferyllfa yn syth oddi ar y silff fel petai, dydyn nhw ddim yn cael ei rhybuddio. Ni fyddai'n bosibl monitro'r modd y byddai'r cyffur yn cael ei ddefnyddio. Os oedd meddygon yn rhoi'r cyffur ar presgripsiwn, byddai modd iddyn nhw gael adborth gan y claf am unrhyw broblemau gyda'r cyffur, a wedyn byddai modd casglu gwybodaeth am y sgil effeithiau sy'n dod yn amlwg. A dyna beth sy'n digwydd heddiw wrth gwrs gyda chyffuriau sydd wedi cael eu trwyddedu. Ac unwaith mae'r cyffuriau'n cael eu defnyddio gan filiynau a miliynau o bobl, mae modd i feddygon dynnu sylw at unrhyw broblemau. Felly, os oes digon o adroddiadau o sgil effeithiau problemus, gall cleifion gael eu rhybuddio a gall meddygon hyd yn oed stopio rhoi'r cyffur i bobl. Os nad oes monitro o'r math hwn, mae cleifion yn cael ei gadael ar eu trywydd eu hunain. Ni fyddai meddygon yn gwybod a oedd menyw feichiog yn cymryd y cyffur. Felly does gyda nhw ddim syniad os oes claf iddyn nhw sy'n feichiog yn cymryd y cyffur, ac ni fyddai modd iddyn nhw eu rhybuddio am y peryglon. Oherwydd na fyddai'r meddyg yn gwybod be oedd yn digwydd pan mae cleifion yn rhydd i brynu'r cyffur heb presgripsiwn, ni fyddai meddygon wedi cysylltu'r namau geni a'r defnydd o'r cyffur ar unwaith. Byddai gwneud y cysylltiad yn cymryd amser llawer hirach.
Pan mae cyffur yn cael ei roi ar bresgripsiwn, mae modd monitro a gweld patrymau yn gyflym iawn. Ac os oedd rhywun yn dod i mewn i gwyno am sgil effeithiau, byddai'r cyffur ar gofnod meddygol y claf a byddai hynny'n galluogi i'r meddyg gweld y patrwm ac felly'r broblem. Yn olaf, efallai y byddai pobl wedi meddwl bod y cyffur yn ddiniwed ac wedi ei ddefnyddio yn amrhiodol. Ac oherwydd hynny, ni fydden nhw'n dilyn y cyfarwyddiadau. Pan mae cyffur yn cael ei roi ar bresgripsiwn, mae'r meddyg yn egluro wrth y claf sut i ddefnyddio'r cyffur, a nid yw hyn yn digwydd bob amser os yw claf yn prynu'r cyffur ar ei liwt ei hun. A cwestiwn lefel uchel unwaith eto ydy hwn. Ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Mae'r cwestiwn hwn yn gofyn am eich barn. Pam yn eich barn chi na chafodd thalidomid ei wahardd hyd yn oed ar ôl profi bod y cyffur yn achosi namau geni? Cwestiwn anodd arall. Cwestiwn lefel uchel o ran her unwaith eto lle mae gofyn i chi sgwennu, felly mae angen meddwl am hyn. Gwasgwch pause i feddwl am ateb posibl i'r cwestiwn, a pan ydych chi'n barod, ail ymunwch. Felly, be allwn ni ddeud yma? Wel, roedd thalidomid yn gweithio'n dda fel pilsen gysgu ac at y pwrpas hwnnw i helpu pobl i gysgu, oedd thalidomid yn cael ei ddefnyddio'n wreiddiol. Felly roedd y cyffur yn gwneud ei waith yn iawn o ran hynny ac roedd y pobl yn meddwl ei fod yn dda. Hefyd, roedd thalidomid yn gweithio'n dda i atal cyfog, nausea. Roedd menywod beichiog yn dioddau a oedd yn dioddau o gyfog yn clywed ei fod yn dda ar gyfer cwsg ac atal cyfog, efallai bod ffrind iddyn nhw wedi ei ddefnyddio, ac mi wnaethon nhw benderfynu cymryd y cyffur eu hunain i helpu gyda'r symptomau penodol hynny. Rheswm arall pam na chafodd y cyffur ei wahardd? Wel, mae defnydd i'r cyffur. Rydym yn gwybod erbyn hyn bod modd defnyddio thalidomid i drin y gwahanglwydd, leprosy, y gwahanglwydd. Felly, na ellir ei ddefnyddio i drin symptomau menywod beichiog, gellir dal ei ddefnyddio i drin yr afiechyd hwnnw. Mae llawer iawn o gyffuriau erbyn hyn, wrth gwrs, yn cynnwys rhybudd sy'n dweud na ddylid ei rhoi i fenywod beichiog, oherwydd nad ydyn nhw wedi cael eu profi ar fenywod beichiog. Mae'n fater moesegol lle na ellir profi cyffuriau ar ffitws na all roi ei ganiatâd, wrth gwrs. Felly, mae llawer o gyffuriau ar farchnad sydd ddim yn addas ar gyfer menywod beichiog, ond mae ddigon posib ei bod yn addas ar gyfer pobl, ar gyfer pethau eraill, ar gyfer pobl eraill. Felly, y nesaf yn rhywbeth tebyg, rydym yn gwybod erbyn hyn bod modd defnyddio thalidomid i drin rhai mathau o ganser. Felly, yr un egwyddor gyda'r yr un diwetha. Byddwn ni ddim yn gwybod ei bod yn gallu bod yn defnyddiol ar gyfer trin y pethau eraill, salwch a chyflyrau eraill, fel y gwahanglwydd a fel canser, rhai mathau o ganser. A'r pwynt olaf, pe bai thalidomid wedi ei wahardd, ni fyddem yn gwybod bod modd ei ddefnyddio i drin clefydau eraill. Wel, felly gobeithio eich bod, wel, mae hwnna'n debyg i'r ddau cyn hynny, dydy. Mae'n dweud yr un peth, a dweud y gwir. Felly, gobeithio eich bod chi wedi llwyddo meddwl am rai o'r pethau hyn a bod eich atebion chi yn eitha tebyg i'r hyn sydd ar y sgrin. Mae'r cwestiwn hwn wedi cael ei labelu'n gwestiwn lefel uchel o ran her. Achos bod rhaid i chi feddwl am atebion i'w sgwennu. Felly, peidiwch â phoeni os wnaethoch chi ffeindio'r cwestiwn hwn yn anodd, ond gobeithio bod y broses o drio dod o hyd i atebion wedi bod yn ddefnyddiol i chi. A dyma'r cwestiwn olaf ar y pwnc hwn da ni'n mynd i edrych arno. Felly, mae meddygon yn ceisio rhwystro unrhyw namau geni sy'n gysylltiedig â thalidomid rhag digwydd trwy gyfyngu'r defnydd o'r cyffur i bobl nad ydynt yn feichiog nac yn debygol o fynd yn feichiog. Gwaethaf hynny, mae rhai achosion newydd o namau geni a gysylltir â thalidomid yn parhau i ddigwydd.
O dan ba un o'r amgylchiadau canlynol, mae'n debygol y bydd amlder namau geni sy'n gysylltiedig â thalidomid yn cynyddu neu'n lleihau. Rhowch gylch o amgylch cynyddu neu lleihau ar gyfer pob un o'r gosodiadau hyn. Felly, unwaith eto, mae'n syniad i chi wasgu pause er mwyn rhoi cynnig ar y cwestiwn hwn eich hun cyn ail ymuno pan ydych chi'n barod er mwyn gwirio eich atebion. Felly, dwi'n cymryd eich bod wedi gwneud hynny ac eich bod yn ôl gyda fi eto. Felly, mi awn ni drwy'r atebion gyda'n gilydd. Felly, edrychwn ni ar osodiad rhif 1. Pan fydd menywod yn prynu thalidomid yn anghyfreithlon, er enghraifft ar y rhyngrwyd, ac felly heb gael gwybodaeth lawn am y sgil effeithiau posibl. Wel, yn yr achos yna, mae'n debygol y bydd amlder namau geni sy'n gysylltiedig â thalidomid yn cynyddu. Os ydy menywod yn prynu'r cyffur yn anghyfreithlon, er enghraifft ar-lein, yn hytrach na mynd at y meddyg, dydy o ddim ar bresgripsiwn ac felly byddan nhw ddim yn cael eu rhybuddio o'r risgiau a ddim yn ymwybodol o'r peryglon. Rhif 2. Pan bydd menywod sy'n cymryd thalidomid i drin afiechyd arall yn mynd yn feichiog yn anfwriadol? Wel, cynyddu ydy'r ateb cywir yma hefyd. Mae'r cyffur yn ddigon diogel i drin yr afiechyd arall, ond gan nad ydy'r fenyw yn sylweddoli ei bod yn feichiog am dipyn, mae ddigon posib y bydd y ffitws yn cael ei effeithio gan y cyffur ac yn dioddef namau geni. Wedyn, rhif 3, dim ond ar bresgripsiwn mae'r cyffur ar gael bellach. Yn wahanol i'r ddau arall, mae hwn yn mynd i leihau amlder namau geni sy'n gysylltiedig â thalidomid, oherwydd y pethau dyn ni wedi sôn amdanyn nhw'n gynharach. Mae meddygon yn gallu rhybuddio cleifion, rhoi gwybod iddyn nhw am y sgil effeithiau, gofyn cwestiynau fel ydy hi'n bosib eich bod yn feichiog, cyn ei bod yn ystyried rhoi'r cyffur i'r claf ar bresgripsiwn. Mae'r cwestiwn hwn hefyd wedi ei labelu'n gwestiwn lefel uchel o ran her. Dwi ddim yn credu bod hwn mor anodd â'r cwestiynau blaenorol sydd ar yr un lefel a dweud y gwir, ond dyna'r label sydd wedi cael ei roi. A dyna ni. A mae'r cwestiynau sy'n cael eu trafod yn y fideo hwn yn ymddangos mewn casgliad o gwestiynau rhyngweithiol yn debyg i'r rhai sydd yn y profion PISA sydd ar gael trwy hwb. Felly ewch i wefan hwb a rhowch gynnig ar y cwestiynau eraill sydd ar gael yno. Sganiwch y cod QR gyda'ch ffôn neu dabled neu teipiwch y cyfeiriad hir ar waelod y sgrin yma i mewn i'ch porwr. Pob lwc!